Now, there's a handful of papers that have shown there are effects. For instance, if you squat lightly with the tourniquets on at low loads or low loads without, that we see the group with the tourniquets on, they got stronger, but their butt muscles, their glute got almost 10% bigger. There's other studies, if you bench press, your pecs will get bigger and get stronger. Those kind of studies, the original thought was called downstream fatigue. That if I use the muscles below, they get so fatigued, the muscles above have to work harder because the tourniquet fatigued the muscles out. And we know that because like the bench press studies, the EMG signal was significantly higher if you had the tourniquet on. Quello che scusa. Want me to start over? Yeah. No. Sì, questa è una domanda che ci viene rivolta molto spesso, una domanda molto interessante perché effettivamente era una domanda che ci eravamo posti anche noi, soprattutto dopo aver osservato che c'era un effetto non solo a valle del tourniquet ma anche a monte. Ad esempio, durante uno studio sullo squat avevamo notato che non solo c'era un effetto sull'arto e sui quadricipiti, ma i partecipanti che utilizzavano la PBFR avevano anche un aumento del volume dei glutei. Alla stessa maniera, un altro studio sull'arto superiore aveva mostrato che utilizzando la pressa con la PBFR c'era un aumento di volume di forza dei muscoli pettorali e non solo dell'arto. La nostra ipotesi è che è possibile che rendendo così debole la parte distale dell'arto, la parte prossimale debba compensare in qualche maniera, quindi sviluppandosi di più. Now, and then there's other studies that have just, if you do blood flow restriction on the lower extremities, and then you do an arm exercise without a tourniquet, that if you had the tourniquets on your lower extremities, the arm exercise got you significantly stronger in your arm and significantly bigger. A study came out in the American College of Sports Medicine years ago that showed that. A researcher went to kind of debunk it. He did the same study and found the same results. So we have a couple of papers that kind of show this systemic effect. C'è anche un altro studio svolto negli Stati Uniti un po' di anni fa che aveva mostrato che l'utilizzo della PBFR sull'arto inferiore di un partecipante aveva avuto addirittura un effetto di creare ipertrofia a livello dell'arto superiore, quindi evidenza per un effetto sistemico. Uno studio successivo che aveva lo scopo di dimostrare il contrario, in realtà poi aveva avuto gli esatti stessi risultati. And if you look at the anabolic kind of milieu that occurs with blood flow restriction, you see things like growth hormone go up. You see things like muscle protein synthesis will go up. You see that the stem cell content, which is what gives muscle more size over time because it makes more muscle cells, that will significantly go up. So if you measure those after blood flow restriction, they are higher. So you have this big anabolic kind of milieu going on. That might be what's going on. There's also well, you want to say that and then I'll tell you another thing. C'è anche attraverso questa metodica si crea, diciamo, un ambiente anabolico dove si sono osservati dei cambiamenti, come ad esempio l'aumento del fattore di crescita, l'aumento della sintesi delle proteine e quindi è ipotizzato che appunto la restrizione, questa condizione di ipossia abbia un effetto anabolico sui tessuti. And there's a gene called myostatin, which it blocks muscle being allowed to be put on your body. Over time, or not over time, after injury, for instance, after ACL, it's been shown in a really good trial here in the States that myostatin goes up after you're injured.
And so it's blocking your body putting muscle on. It also causes fibrosis. So if you look at someone and you biopsy their quad after they tear their ACL, it actually is full of fibrosis, and we think it's from that myostatin gene. You want to finish that, and I'll. No, I lost you. Sorry. Okay, yeah. So there's this gene called myostatin, and it tells your body don't put muscle on. It blocks muscle from being added. Okay. After you tear your ACL, if you measure that gene over the first 12 weeks, it's been shown to start to elevate. So it blocks your body from putting muscle on. That gene does. We're not sure why it does it. It's a protective thing. Blood flow restriction makes that myostatin gene go down. So when you're doing it, it's actually allowing your body to say it's okay to add muscle right now. Quindi per quanto riguarda l'aumento della sintesi di proteine nel muscolo, per ritornare al discorso di prima, un'altra cosa che abbiamo osservato è che è la presenza di un gene chiamato miostatina che normalmente blocca la produzione di nuove proteine, quindi aumentare il muscolo. Soprattutto nel periodo che segue una lesione, questo gene, miostatina, lavora di più, per cui blocca la produzione ulteriore di cellule muscolari. L'utilizzo della PBFR abbiamo visto che ferma questo processo, inverte questo processo, quindi impedisce, diciamo, diminuisce l'attività di questo gene miostatina.